namusengera bakonfwa kunse kuntu balitambira obunkolani obu amashina yandi nebo Michael Chisheta amashina yandi babushiku bwa lero twalaisha okukosereshanya nokusambirisha peshiwi ili letilo kutila ati LESA UPELA, God is a provider. LESA UPELA, God is a provider. LESA UPELA. Nomba ishiwirya kupela nde muna bonse twalirishiba kufumya ekintu kirefuma ku muntu mochaya ku muntu umbi ekirangiro ekyangu kaninga pela kanshi pabushiku bwa lero twalaenda nerembo lya lafuma nde muna muli Yohane chapter 3 verse 16. Yohane chapter 3 verse 16. Iyo nshira berengere mbweri ndefwaya mbike omufulawe sambiro Yesu efe twalakosereshanya ichakubalira ponzo sero kutila ati God is a provider emutwe otwalaisha ukwenda po imwena ine otwalaisha ukusambirisha nyamo nomba ndefwaya miwese shekunu mapakuti twishibelesa otulela ndapo why God is a provider nishiresa abela ni KAPEKAPE nature yakwalesa umubela wakwe alikwatako nembele yakupela ukupela omufuma chumi nayo ni mbele isuma pantu chaba chisabwe chisuma ichifuma kuliresa nga twabelenga mukutendeka chapter 1 verse 1 tuambo kutende mukuya pesa mba tulesanga okutila ati lesale ngeli omulu nesondelyo mukulenga kwakwe aishire bika mwenama inama abikiremo aishire kwato okushita okushipela ku bantu ukuti shibe anda ifwefwe bantu tuleshikontrola kabiri apere nefyuni fya mumulu ukuba anda umuntu kuba pesa mbali ya muntu kabiri fyo fine taperere fya popene akonkenye ponga twamu mu verse 2 twalasanga okutila ati Adamu apanuma alengwa abikwa mu ibala lya Eden ilo tala abikwa mulesa alichita provide. God provided the Garden of Eden which consisted a lot of things umwali fintu ifingi apali filimwa ne fintu ifyalekana ifyali mulya including namenshi amupelefye man never requested to say mwelesa chiteni provide kulifi but God himself, he provided for man, who is Adam. Apart from that, twasango kweba after lesa achita provide kuli Adam. Pantanshi ukwenda kofi hapa nono tulesanga okuteba then God saw that it wasn't good for man to be alone. Lesomu ine eka asosata chiweme umuntu kwikala umwaume eka edo amupela kukafwa wakwe uli ni Eva. So we see that God provided economically kumuntu amupela. Apart from that amuchitana provide leadership amupela nama do's and don'ts if you lingiro kwikala mulya. Apart from that aisa amupela na kafwa. So we see from the word from beginning ukwamba fe mukutendeka tuamba kusanga ati God is a God who provides and he don't just provide anyhow tapera fetch pere he provide good things if into ifisuma tefi bifye ati chonse chisuma chifuma from God chifuma from above ichisuma chonse. So tuambo kusanga ati lesa nikapela nomba muri ilembo finshe fe tulefu atukosereshanye katuberenge ilembo ili alafuma muri Yohane chapter 3 verse 16. Muri Yohane chapter 3 verse 16 paletilo kweba ati pantulesa atemenwe abapano isonde ukutemwa kwa kuti apele umwana wakwe uwafyalwa eka ukuti onse umutetekera eona ikalelo abeno mweo wa muyayaya kanshi tuambo kusanga ati lesa taperere fya popeni yokupela aishire konkanya popanu mu muntu afika mukubembuka aisa panga chita initiate salvation, process of salvation. So God is the author of salvation. Amono muntu afika mkona ika achita maduzi ayotabamu achita ama don'ts if you talingiri okuchita if you achita. So lesa aishire chita provide
God in man, Jesus Christ, ukuti afwiri omuntu. So tuambo kusanga ati leso kupera kwako tekwaperefye mu Eden. All along the process until kufika na pali Kristu kwali kutemwa kwakwe apere chabupe umwine amono omuntu man was destitute, was desperate, was bankrupt omuntu takwete chwenga pela kulilesa ukutila chifute pamembu shakwe. So twasanga okutila tilesa aishire mona okuperebera kwa muntu ero amupera omuntu ipusukiro. Kanshiba munina ane twasanga ti God is a provider. Is not only the provider uwafya economically fintu nangu mutendefe, but is also a provider of spiritual restoration. Kabiri revival no kubukurushwa kwa mupashi comes from God who is our provider. So kuli bonsa ababwerera kunuma nde mishibishano kumichinkulano kumibukisho kutila ati don't get stuck mumberesho mulimo. God is a provider. He is there waiting for you. He want to provide something if you wingambo kubomba muchilonga lino chakwe. Kabiri teyapo penefye peka twasango kutila ati apere mwane Yesu Kristo. Okupera kwakwe mwana Yesu Kristu, the intention was everyone afike mukupusuka. Tachali chakufuwa chakwalesa ti umuntu ekalire mu lubembo. Nomba iwe chinshi ulechita mu lubembo lobe. Pantulesa alipela, he has provided the salvation. Ilifye paminwe Yesu on our fingertips. Epo ilifye. But why are you getting to hell? Nepusukirwe poliri. Chiri kwati mwabunda pamumana. Elio baposa ama life jacket but wota ulefwa yo kufuala kabita ulefwa nangu baposa intambo pamumana ta ulefwa yo kuikatako. Why are you going to die? Why are you going to hell? Nepusukirwe poliri. God has provided. Lesa litutemo mwebana abakwalesa. He has been providing all along kufuma fye konsioko. Kanshipa ushikuwa lelo ndemo na tuwala perela apapene ne sambio Yesu iya kuchita ukuti God is our provider. Ushikubuleko nkapo tukesa konkanyapo ne sambio liline ukulolekesha nomba ifyo lesa chitako provide na ngufya chitere provide mu Old Testament kubantu abalekabira abali abaperebera ifyo chitereko provide. For today to achitafe introduce iyi topic ukuthi God is a provider. Arachita provide. Kanshi namula liko kutila tukonka limu masambililo Yesu lesa mupale. Amen.